Mitä sä arvat? Kas se auto siin liigub? Lol kysymys. Muidugi, sest ta ju liigub. Kuidas? No kas sa siis ei näe? See auto toetub sellele asfaldiplatsile. See asfaldiplats toetub Euraasia laamale. Euraasia laam toetub maakeerale. Ja maakeera liigub päikese suhtes kiirusel umbes 100 000 kilometrit tunnis. Siit me jõuame ühe olulise füüsikalise tõdemuseni, et liikumine on alati suhteline. Selles videos räägimegi mehaanilisest liikumisest. No nii, mehaaniline liikumine on alati suhteline ja sõltub kehast, mille suhtest me liikumist vaatleme. Seda keha nimetatakse taustkehaks. Me võime valida taustkehaks sellise keha, mille enda liikumise võime jääda arvestamata. Näiteks, maa on nii suur võrreldes inimese mõõtmetega, et maa liikumist me ei taju. Tema on meie igapäeva elus heaks taustkehaks, ehk meie jaoks on ta sisuliselt paigal. Defineerime, mis on mehaaniline liikumine. Mehaaniline liikumine on keha asendi muutmine teiste kehade suhtes mingi ajavahemiku jooksul. Näiteks, autos istudes liigume koos autoga tee pinna suhtes, aga autos suhtes oleme paigal. Inimeste, autode, lennukite liikumine maa pinna suhtes. Pendi vinkumised, veevool, ihu liikumine, tuul, kõik need on mehaanilise liikumise näited. Liikumise kirjeldamisel on oluline liikumisjoon. Kujutage ette oma teekonda koolist koju. Kui lähete kuiva päikese paistelise ilmaga, siis ei jää asfaltile ühtegi jälge. Aga kui kõnnete talvel läbi lume, jätate lumele nähtavad jäljed. Jälge, mille liikuv keha endast maha jätab, nimetatakse trajektooriks. Trajektoor võib olla nähtav, näiteks lennuki, ja nähtamatu, nagu lindude lennu trajektoor. Trajektoorikuju järgi saab liikumist liigitada kaheks. Sirgjooniline ja kõverjooniline liikumine. Sirgjooniline liikumine on liikumise lihtsustatud mudel. Keha liigub sirgjoones punktist A punkti B. Tegelikus elus kohtame pigem kõverjoonilist liikumist. Kõverjooniliselt liigume nii koolimajas kui metsarajal. Kõverjoonilisel liikumisel on ka kaks eri juhtumit. Esimene eri juhtum on liikumine, mille trajektooriks on ring. Seda liikumist nimetatakse ringliikumiseks. Maa, nagu kõik teised planeetid, tirleb ümber päikese. Kuu omakorda tirleb ümber maa. Liikumist, kus keha liigub ümber teise keha, ehk endast väljas pool asetseva punkti, nimetatakse tirlemiseks. Samal ajal maa pöörleb ümber oma kujuteldavat telje, ehk ümber enda sisemise punkti, ja seda liikumist nimetatakse pöörlemiseks. Teine eri juht on vinkumine, näiteks pendli liikumine või kui puoksad kõiguvad tuules ja puulehed värisevad okste küljes. Vinkumine on liikumine, mis kordub üle teadud aja, mööda sama trajektoori edasi tagasi. Nüüd oleme tutvunud liikumise liigitamisega trajektoori järgi. Liikumist saab aga liigitada ka kiiruse järgi. Vaatame näiteks seda robotit siin. Arvutame, kui kaugele robot kahe sekundiga jõuab. Vaata, kahe sekundiga jõuab robot kolmanda lipuni, kus juures lipud asetsevad üksteisest võrdsetel kaugestel. See tähendab, et robot
Läbib võrdse ajavahemiku juures võrdse vahemaa. Sellist liikumist nimetatakse ühtlaseks liikumiseks. Saame arvutada isegi kiiruse. See on lihtne. Vaata. Tee pikkus on lipuvahe pikkus korda lipuvahede arv. Ehk 44 sentimeetrit. Ehk 0,44 meetrit. Jagatud aega. Ehk 2 sekundiga. Tulemuseks saame 0,22 meetrit sekundis. Just meetrit sekundis, sest see on kiiruse põhiühik. Tavaelus kasutame palju ka teise ühikuid, näiteks kilomeetrit tunnis. Saame seda vaadata ka graafikul. See vertikaalne telk tähistab kiirust ja horisontaalne telk aega. Näeme siit selgelt, et alguses robot kiirendab. Seda märkime punktiirjoonega. Pärast seda liigub robot ühtlasel kiirusel. Ehk siis ühtlasel liikumisel on tee pikkus S, jagatis selleks kulunud aega T, alati jääv. Ehk konstantne suurus. Tavaelus puutume aga sagedamini kokku eba ühtlase liikumisega. Bussi liikumist jälgides näeme, et peatusest väljudes liigub buss kiirendusega. Kiirus suureneb. Siis mõne aja jooksul liigub ta ühtlaselt. Siis aeglustab, kiirus väheneb. Kui seisab voori ees või peatuses, siis jälle kiirendab. Kuidas sel juhul bussi liikumist iseloomustada? Eba ühtlast liikumist iseloomustatakse keskmise kiirusega. Keskmise kiiruse arvutamiseks kasutatakse sama valemit nagu ühtlase liikumise kiiruse leidmise puhul. Kogu läbitud vahemaa jagatakse selleks kulunud kogu ajaga. See tähendab, et arvestatakse ka peatustes seismise aega. Keskmise kiiruse esitamiseks on kiiruse tähisele lisatud indeks K, keskmine. Keskmisest kiirusest on kasu siis, kui me tahame teada, kui palju aega kulub ühest kohast teise jõudmiseks sebe ühtlasel liikumisel. Linnas on liinibussi keskmine kiirus umbes 20 km tunnis. See tähendab, et 5 km vahemaa läbimiseks kulub umbes veerand tundi. Kas teadsite, et bussi graafikute koostamisel lähtutakse just keskmisest kiirusest? Teeme kokkuvõtte. Mehaanilisel liikumisel muutub keha asukoht teiste kehade suhtes mingi aja jooksul. Mehaanilist liikumist iseloomustab trajektoor, tee pikkus, aeg ja kiirus. Trajektoor on jälg, mille liikuv keha endast maha jätab. Trajektoor võib olla sirge või kõver. Kiirus näitab keha poolt ajaühikus läbitud tee pikkust. Ühtlase liikumise kiiruse ja keskmise kiiruse arvutamiseks jagatakse läbitud tee pikkus selle tee läbimiseks kulunud ajaga. Mehaanilisi liikumisi võib liigitada trajektoori, kuju ja kiiruse järgi. Trajektoori järgi liigitatakse liikumisi sirgjooniliseks ja kõiverjooniliseks liikumiseks. Viimase eri juhud on ringliikumine ja võinkumine. Kiiruse järgi liigitatakse liikumist ühtlaseks ja ebaühtlaseks liikumiseks. Lõpuks annan teile ka väikese ülesande. Proovige arvutada oma keskmist kiirust koolist koju kõndides. Annan vihje, kuidas läbitud vahemaad mõtta. Mõtke oma ühe sammu pikkus ning korrutage see kodutel tehtud sammude arvuga. Hea ajutreening sammude lugemiseks. Stopper aitab teil aega mõtta. Soovin teile edu!